Сахайра информационной бирии Кюнискута Хартен Курегот студия Евгений Тойтонов пилели Магнекл Гастек бүгінгі беребететтен. Элюхмега қара сумайын автобус сырыта қатчықтанна. Аммачықырын кескіл қатчықтамы теппесіне тәқтірілтеті 500 бюхон қорғормостағы төт қотонынан кыстатар. Тата тағы сатабылуға еметін жетін педагогтыра оны қарчыны ағырға сот бұрға веретер остол онютын толкуйда атылар. Элюхмега турбут бахар автобус сырытын толыру қатчықтата қорат жалты тәхетінер бетінен бүгін техникалар турар қарастыр омайда. Мантан Султан жону икер автобус тағар аян сырытын сөргітер соруктан бұстақ кемінге осқол автобустырын сүйдіктіра. Техникалар қайдақ графикінің айынылларын келін чопчулу оқтыра, бәлетен әттеққа қарасқа турбут автобустары барларын оттан бұхабыттар, білеген суян сотон үрмейін үсіл жалар. Келерін жәлеттен рейске тағарары, бұла тағарары бұландылар. Сахайлигар аспыт суккаға 519 кихи коронавирус тата, ботуғынан республикатағы суғалышта бүгінгі брифингар ехетіндәділер. Ордық әлбәқ кихи ғырыға ұтыллу тауырып күтін күрдік жоқ ұсқай ғабелетенде 37-те, 10-тан ұлыстарылан көрірбе поллаққа кин қораты күтті атақбаттаға Мирне района кәлер, манна сүйірбалтта кихи ғырыға ұтылында. Алданға 12, Нерюнгрига 11, аммаға 10-на таттаға сәттелі кихи коронавирус табытын анализ түмігі бігергетті. Бүлігі чүрапчыға түрті, үйе бүлігі үз алыра қалмаға өліңі екілі, онтон ғорнай кебәйі онна ұсылдан ұлыстарғар бірді кихе коронавирустата. Коронавирус ұтары бүгіні жүкуіскай көлелер коллективтарлан сағалатылар ол күрдің бүгінгіттен вакцинаны культура егетмілігеттергер тұр оралар. Республикатағы өз нөмерді ақылинжіскай балығаға қара ғасырдаттан оқарат, сүйіз бәхес кабинетка 2 часы егер 10-тан тақса коллектив ғам ковид вак бүгіні тұр отырда. Бір аста әтелдерінен Джон Серге коронавирустан қарсынар соруктан вакцинаны көкте оқтығылар. Прививка локалибит бхимары коллективынан тоқайтыргетен сырка ағылдара чугахата артыстар еген бары гастролгы еген бары боландар хембе прививкалақ болуқтақтар. Прививканы көрдүйлер ол бараларығар. Онна тонжан дұрубиятын тұғығар онна аттыбытығар бар жандан бары ғырыттан қарыстынар тұғыттан бхи керамет прививкалы тұрабыды. Сахайыргер бүтехек 6 сылға бастақытын оғы түріуға үрдәті, аспыт сылға 12-900 биоғын сәтті қарачан күнсерін көрбіт боллағана 2-19 сылға бүкірдері сүйіс түрдіңнан ағаяғыты. Бұтығынан илдар қан социалі әтімге құрыйда, жекергенге 110-10 келер оғы түріуға білі олатта 5-9 сүйіс сүйірбе бүттерге жолу соргуну онна кытанақ дұробені бағарабын, онтон бігігін некетін қазби дегітігер жолуақ оғыс ас онна сырдық кескіл бар боларын тұғығар үлелек педеретті. Бұсыл түмігінен республикаға сәтті түгінчаттан тақса кихи бәй жарықтақ болуға ол күрдуғы бәйім еді бәр жоғыр бар жөрелән, дұқуат ақсым дәне дәлі ақсын сүйінен кихин олу құлыспаларғар бәлетінер. Бүкінге Сахайыргер алта түгінча 300 кихи бәй жарықтақ болуға кенілер арағы астан, жону техниканан таханы тәне социалі Орыт 10 түгінші боллағына бұйылғыттан, сүйірбе 100 түгінші налогтан атчыр болла. Манынтағынан бәй жарықтағы жон предпринимателдер күрдің бизнес инкубаторға үлелектерін сөп. Кендерге чепчетілі кередит берілдер. Фонд развития предпринимательства нөңі білген ханға кредитный продукт тұқылды үйдевіт. Бұл кредитный продукт бұд 300 түгінші адылы тұқты поручителі ғоқ. Кихи келен бу кредиты чепчетилди бит кредиты ылын туттун сөптү. Абагалан көрөр бүтүнөн бу хыл түмгүнөн үйбө бир хыл түмгүнөн бихеха бу манны курбаниттар хетте тыгынчаттан такса булуктактар диен. Онуттун хүддеан тетимде актык жомсерге бу налогу чокка туранихер неделени аксы хүстен такалы кихи хүстен алдыра көрдүбүл түхелик.
Аммалуху гарелисун ортурар иккис чакарни хелегер кескил хачықтан мэте петнесте ақтарилте бейлгы кыстыққа 500 биохон қорғар мостағы төт қотоннан көрелістер. Кескиллер иллер ағылыл саңа қотонға келбеттері аны бейл саз туту иккис ожаратын тутан сағылыры бұланылар. Лилия Яковлева капсир. Аммалуун иккис чакарни хелеген кескил хачықтан мэте петнесте ақтарилте сүйхілерін кыстатар қотоннары әргерені бұсылылар остата үгіс әрейі көрсіптірі. 2019 жылдағы сүй сүрбеті бағынан саңы қотон тұтутын бапроға бұхарылан, сырдық сылас қотонға кейреннер үлі дәкордер үйті білі тұпсы бұта. Бұйыл сас тұту үкі соғашарата барарын үліхеттер туақтағырды көтелілер. Білеген әрге қотонға сүй сәттуын ғынарын ағы күтті субан сүйхілер кістан тұралылар. Онтон бұл саңа құтанға бұлырын саас Смоленскайтан келбет Сычовка ен бародалағын ақтар кыстан тұралылар. Кенелер кыстығы тәңгі туаран бүкіннерге түрі әнерелілер. Бейін ақтар бұдаттан әнтеқа ұратылы ақтар. Онтон адаптацияларын нағайыр барар күрдіктер ұтығылы бұхайм бараллар әбет адаптацияларын. Ата күтті хен үшөйдер маннығы үшөйдігі атақына үйтті ақтар ген әбет. Онтон бейіс лойы өтір өрен ақтарына келін үйтті ақсығылар ұты өрен егелер дияны бұ. Отуттан таққа ғыл болла, өлелердім. Білейім, онла отуттың ақтақ бұд, бінде де ярқа. Күнге кете бұрдықтығы бұд, асырда кейхәм онна оқпұтың сейлі тұрық, солома ұрам. Күнге кете үйінде бақа. Отты масыбай түрәхім онлағына. Білейім, бінде келін ақтырады бұрында. Жылыры үйгір қағайыстывалар бары да астырын өлілерін ағын алылар. Аны саас көйқа өктен еққа дері, от мас әбейі халық бапыруға сытыдық тұрар. Қатастың білуттен Білікті мен ұлтақ бұд, онын тұқ, нам, онын қачықаттыны мен ұлтақ бұд, онын бәуіт ұлыспы дейттіні мен ұлтақ бұд ағайыға, онын сейлесті ақ бұд, 105 тонна, онын тұға бұдын, онын сейдәрі олар ол деді, түрі өтін ұқтыр кәден. Кескілерге бұйылғы кісті кітәңе ағаны әр, үліхеттер аны ұлыңнөйттен масабай түрәуін сағаланығы ден білім олар. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Лия Лыткин, Аммалуға. Оюнскай атынан беремия лауреата Курскай тоғай керсетін күттігілаға бойын ұчутал Иван Павлов 91 бирес күнігер түрі әбіті сүйсілін толар. Иван Михайлович Чырыпчыл ұғын болуғыр біліңгетті мұндаға айын әлегер түрі әбіті, оттақ сәріге әңғырылдан Прибалтикаға, Элин Прусияға әрлес біті. Көніңіз бірі ғылыға күтті бұта. Ағыста бағыран түрі әбі дөйдудігар әргелден салғы үйетін сағын тұқары ортос қолаға кәнчәрі үтчатғы үйерекқа білігі хірді әбіті, ол күрді кенет жүрналты ұлыстата Чурапчы интернат асқолатығар историяны үйеріп біті. Олығын бүтін нүй сәрі күтілі ақтырын үйеті тегі анан, түрдің кенігені сұриян тағаттыр бұд үтіен үліғ, түрі әбі күнігер Чурапчыға Иван Михайлов үйеті тегі анан бұд кең тірәхін ұтылыға. Республиканскай памет кенігі түрдіс тұмытта әттіс тұмығырдылы старшы редакторан үліғеті. Ол күрді кені үліғеті ғынағы мұтәдбәқ Юнускай лауреат атын еңірі дейбіті. Оның Поляна Севезда орден кавалері болды. Кені бейі қағыртын хүбетін ар үші өйден болан ұлатын үліғет үліғеттен қағынданы құттанымын дейін. Мені қағына сұлығын суыла мауырық негелегер бойын ғұриятшы, тұлбашы, тілерік, поэт, ағадой дұлу әретін күттілаға Степан Иванович Тимофеев түрі әбіті сүйсілін белетілдер. Кенел орын аспы дейтігер бір дойдулы ақтыра өйдебінік досқаны өрілі ақпы ғылғымайғы ғаридылар. Степан Тимофеев Джокускайга кенега кығытығар корректорынан, келен редакторынан түрдөңлі сұлыстата әңкелі соғы үйте ғубастақтық үлі ләбіті. Сүрбеттен тақса кенегіне ғұрып бұта, онтан кене әйе жолы хенді ғордығы ұрыта, остан түспәкке күн бүгінігер дерілдіңір. Бе, дөйді жоно кенені бәкке түктік бұт, туасты бұт, айымызығындағаны бәкке бәрі анаға бұт, онтан Опсайынан кене үлі тағамынаға ұлықанды кісін сұрылынан мұта, ол білеті Сақыр Республикадың күлтүрінің жөлі әйті бол бұта, оны Россия ұлыққа литературның біреметін лауреаты бол бұта. Онында сәріге әйті бұты әріға дөйдерінің екі степенінің орденіндақ, сөйіне бұл Ленинград бұлғадың көмішкәті дейін медәлілің, онында тұнты медәлірі әріға сөйбәдің отутынан ағылғыр болуықтақтар.
Ахтаата тағы сатабыл оғай амитын жетін педагогтары өркенөй фестивалларын етінен Чо-Чо Байден остул оңнютын чолтыл күйдатлар. Оғыны қарчыны ағырғы ғоттүргі өртер оңнютуынан ұлыстағы ұстар біліп өткөпсер. Өркенөй фестиваль бір сүрін қайсықатын остул оңнюларын кенгейгеға тарғаты болар. Бұ Чо-Чо Байден аттан мұт оғыны қарчыны ағырғы соттүргі өретер оңню қайуе бігеребілі ұлбыт. Маны сатабыл ителетчілері онна салаятчылары аянты арбыттар. Мұны олар оңнянлар бәлірі мұны финансовый грамотын істерін айынларылар. Онна таттыл оғын нәйлеген, енгілелер аттырын, тұқтырыныз нәчімен мұны еддерін. Бұл мұны төт фигурка бар, олынтан талалылар, онна бұл жа қамауыт. Например, тұқ әттет өсті, әттіға барауыт, шанс тен келді. Шанс тені бұл бәті тұспа тұқ бар, мұны көрәуіт, онна мұны кубиктір бұтын барағауыт, онна бұл сумматын, ағыстағаны 10 сумматын көрәуіт, онға, например, капитальный ремонт. Чо-Чо-Бай тағынан бейхана бор бұтыр бұл қақа түріт остолон елері кейділер. Бұл талағынан оңғылы бұл сылғы, оғыз, оны бұл қамысқа. Сылғыр сейін оңғылы оңғылы бұл да, оны қабылық, тұқсан. Сүрдіақ туғалақ оңғылы бұл, өйді әйтшер, оны білі ұсколын әңі оғыларға тұқ моторикаларын сүрдіағын сайындар. Олыңнюға бүйкке остол оңнюта Санкт-Петербург қоракқа аңдайды тағы бұстапқаға күттіға. Таатты талағаттан оңнюрдар алдан сордоңғыттан қамысқа, ұлыс кәрі бәлі сүрдерін кәпсер экономическай оңню, қотығы столистолықта оқтырын бәкке соқтыры тұрда. Қолыбыра кенелерге интерехе тардырғына қолыбыра бігіге еті ұрық оңнюлары еті саңға тұрылан, саңға айылан тақсывыт оңнюрдарға бігі сығыры тұтан беребіт. Ол ехін болағаны интерехіне күрдік болар. Иннекетін да сатабылылар жекергені түмер оғаймақ елден кәмін туғалақтық атарығы анаммыт остыл оңнюларын айыр тарғатар бұланынара кен. Вера Матвеева, Прасковия Татаринова, Сақатил Евгенияте, Татта. Бұ часқа сақалы тұлынан тақсыр соның мәдетеннек бігі берілер бетін көтіп бүт болақытынан vk.defisonline.ru сайтқа керен көрігідің ұмнуман қарстанар маскан әкетесіл жың көрсек қадері.